E questo chi è? No, Facebook no. Federica. Qual è il controllo? Ah, no, no, di là. No, si mette un po' a sinistra, quindi di qua. Loro devono cambiare la passerella perché c'è acqua. San Marco? Sì, adesso io di solito uno che basta. No, io l'ho comprato, non lo vuole, no? Tuti e due masculati, dai. Io sempre da me. Ma è alta. Qua ci sono dei signori. Metti qua. Qua sei riparata, per parete, vai fuori. Però non così tanto, perché... Deve essere zona alta, salita parecchio. Scirocco. Andiamo a Palazzo Labia. Qua cosa dovrebbe succedere? Stare qua, ragazzi. Con l'acqua alta. L'unica volta che non li ho portati. Bruno, tu fais pas. Il faut bien, hein ? Brava ! C'est ça, pour voir le truc en aval. Donc c'est bon. Sì. Papà! Guido! Guido! Papà! Renato! È rotta la macchina. Ciao, Guido. Sì,